A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim. Wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-musannifu rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid daraini ya rabbal alamin. Allahumma zidna ilman nafi'a wa fahma wa alhiqna bis shalihin. Adapun bahagi yang keenam yang diberikan zakat, yaitu gharimun, yaitu nyang geukheun gharim, nyang geukheun gharim, yaitu orang yang berhutang karena berbuat taat. Nombor 122. Baréh 2, 4, 6, 8, 10, 12. Dari ateueh. Karena gharim, yaitu orang yang berhutang karena berbuat taat, atau karena yang mubah, padahal fakir ia. Dan jikalau ia berhutang kepada berbuat maksiat, maka jangan diberi akan dia zakat, melainkan jika ia taubat. Maka ketika itu diberi zakat. Dan jika kaya ia dengan emas dan perak atau yang lainnya, tetapi ia berhutang karena menolakkan fitnah antara perbantahan orang, maka diberi akan dia zakat, membayar akan hutangnya itu. Dan barang siapa berhutang karena menjamu orang, atau karena membaikkan masjid, atau karena membaikkan jembatan, atau segala maslahah bagi orang yang Islam, atau karena menembus orang yang ditawan oleh orang kafir, maka diberi akan dia zakat sekedar hutangnya, jikalau kaya ia sekalipun, tetapi kaya lain daripada emas dan perak. Dan jika kaya ia dengan emas dan perak, maka tiada diberi akan dia zakat, karena kuasa ia dengan hartanya. Jadi dalam Al-Quran, nyang neuyue jok jakeuet lom adalah wal gharimuna dalam Al-Quran. Meunyoe dalam ayat didih di likot, "Innamas shadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina 'alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimina wa fi sabilillah wa ibni sabil." Jadi, inoe ka trok pada pembahagian yang keenam, artinya siapa saja yang berhak menerima zakat daripada Perkumpulan zakat ureuëng Islam. Jawaban jih antara laén nyang jeuet cok jakeuet watée ka trok masa tafriq adalah ureuëng nyang mutang. Nah. Man meunyoe ureuëng nyang mutang nyang jeuet cok jakeuet, nyang menjadi pertanyaan, utang-utang nyang pakiban nyang jeuet lakée jakeuet untuk jak bayeue utang. Lôn meuseue na lôn mutang. Dalam Quran, ureuëng mutang jeuet jak cok jakeuet. Peu kheueh ilôn jeuet lôn jak lakée jakeuet bak ureuëng nyang teungoh geubagi jakeuet? Geutanyong lé ureuëng meuseue trok lôn keunan bak ureuëng bagi jakeuet, lôn lakée jakeuet, neubi jakeuet ilôn bék. Ilôn na lôn mutang. Nyan lé ureuëng nyang tukang bagi, payah geutanyong ilée, bék bangkai peugah utang geujok uju. Tanyong ilée, jeuet kamoe jok jakeuet keu droeneuh ateueh nama seunéh hak utang. Teuma neuci peugah bak kamoe ilée, utang droeneuh watée nyan putra neupeulaku sampoe mutang. Nah. Bék treuk ka salah jok. Nah. Mutang cit ih. Nah, sabab karab bagi jakeuet fitrah. Karab puasa. Lam puasa teungoh ilakée jakeuet. Nyang lé ureuëng peue utang keu kah. Le utang keu lé peugah. Padub na kamoe utang? Na 100 boh bé kheun. Nan teupeu ureuëng droe 100 boh bé. Droe kupidang kudeungoe. Ha, dak kudeungoe awak nyoe peugah. Ha. 100 boh bé peugah. Teuma padub 100 boh bé nyan? Hai takali ju. Ipeugah saboh bé 60 ribèe. Ha. Saboh bé 60 ribèe. Nyan saboh bé, saboh bé bloe padum krek irah ija, kon sabon bé. Ente neupiké droe sabon bé. Ha. Hana meutateupeue api silah awak nyoe nyan. Ha, tapiké tanyoe saboh bé, saboh plôk sabon bé. Nyoe saboh plôk sabon bé, meuhidup yum mi. Ha. Jameun, até lôn jak beuet, sabon bé nyan. Ha. Tiban-ban trok lôn dayah thon 92, yum sabon bé 350. 350 rupiah. Ha, plôk bé, ha. Saboh plôk bé cék. Awak nyoe lewat nyoe bé ti kheun kon sabon bé. Nai meuseudeukah, nai mutang jih 100 boh bé. Saboh bé peugah 60 ribèe. Man meunyoe takali 100 kon 6 juta. Ka habéh jakeuet keu jih. Ha. Na roh awak mutang nyan. Ha. Meunyoe na roh berarti jeuet cok. Meunyoe hana roh, ka keuh bèk roh meujok dan modern-modern nyang saban ngon nyan. Maka geupeugah, ureuëng nyang mutang, nyang jeuet geujak lakée jakeuet hak utang, nyoe teumasok meunyoe gharim nyoe, ha, lagée nyang ka tabeuet bak kitab Sabilai, hana tapeugah kitab laén sabab hana tabeuet tanyoe. Nyang ka lheueh tabeuet lé geutanyoe dan ka tamat jameun, tamat kitab nyan watée mantong beuet meulasah baru jih. Ha, mantong beuet meulasah blang. Watée ka trok bak bab jakeuet, teumasok nyang jeuet cok jakeuet hak utang adalah ureuëng inong, walaupun gobnyan mantong na lakoe geuh. Sabab itanyoe ureueng inong nyang mantong na lakoe, hanjeuet lakée jakeuet. Hanjeuet cok jakeuet tanyoe ureueng inong nyang na lakoe. Ureueng balée jeuet. Ataupun ureueng hana suami sama sekali. Ha, hana suami meukuphon. Ha, perawan sampai meninggai. Ha. Nyan ureueng nyan. Ureueng nyan jeuet. Sabab geuh nyan ureueng sidroe, sidroe geutinggai. Meunyoe hana soe tanggong nafakah geuh. Tapi meunyoe teukeudi na ureueng tanggong nafakah, nyan geukira ureueng kaya. Sabab geukira gasien, meunyoe hana soe bi nafakah, hana soe tanggong keubutuhan hari-hari. Nyan nyang geukheun gasien. Payah geumita keudroe geuh. Meunyoe na, alhamdulillah. Meunyoe gobnyan na hak geuteurimong. Jeuet geulakée ya. Sabab geukira gobnyan ureueng gasien. Meunyoe na lakoe, beugasien han jeuet lakée. Pakon? Tanyoe ureueng inong nyang na lakoe, geukira ureueng kaya. Hai peue kaya gasien? Hai cupo, gohlom na kidée meuka lakoe. Beurangkadup jeuet kaya teuh, na péng teutap bloe lakoe. Hana. Nyang hai kan keulucu. Karena gohlom na dalam sejarah, na toko menjual suami, gohlom. Ha. Ha, menyediakan pesanan suami. Hana ya. Ha, sabab nyan ata hana boleh. Jadi lé ureueng inong nyang na lakoe geukira ureueng kaya. Horot geukira kaya padahai gobnyan hana sapeue na. Kaya dengan sabab na ureueng usaha, na masalah lom. Ilong lakoe kuna api lagée tan. Nyan nyang jai masalah. Ha? Na lakoe lagée tan. Ha. Kon meujeulamé geulakée peubloe, igoe-igoe meuh tanyoe geulakée peugala. Nyoe hai. Ha. Na ureueng tanyong, igoe meuh jeuet tapeugala? Na ureueng tanyong. Ha. Nyan payah tatanyong, na sah gala igoe? Hai sewa igoe. Nyan gala takeu han jeuet. Ha. Nyan igoe nyan, nyan barang nyang istiqlal. Meunyoe jih berharga, teu istiqlal, terasing daripada anggota tuboh. Ata dudoe trok jih. Ha. Jeuet ngon han jeuet bak anggota tuboh dasar. Meunyoe lagée igoe meuh walaupun nyan keubutuhan. Ha, igoe meuh, behel, kana behel igoe lé nyoe. Ha, nyan meunyoe na ureueng gala, jeuet peugala. Ha, meunyoe na ureueng sewa, jeuet jok. Ha. Pakon? Karena nyan kon anggota tuboh. Ata dudoe, walaupun hana tapinah-pinah lé. Tapi, hana pinah seulama mantong udeb tanyoe. Meunyoe tanyoe ka maté, ata nyan tanyoe hana lé ka meuninggai, seudangkan beunda nyan beurharga, na yum. Na yum dalam harga. Nyan geuyue pleuh. Hanjeuet tanom jih. Meuseu teukeudi ata nyan, nyan geuyue cok pulang. Teukeudi nyan ka lheueh tabeuet ideh bak bab janazah. Ha, watée tabeuet kitab Sabila jameun, ha, teumasok payah kueh keumbali janazah kalau seandainya sempat dikuburkan benda yang berharga pada tubuh janazah, ka roh meutanom. Nyan payah kueh jak cok pulang. Ha. Walaupun dalam keadaan meukarat. Dan adak meukarat. Adak meukarat. Payah kueh untuk cok pinah ilée, lheueh nyan tanom lom. Meunyoe bak manyét nyan, bak janazah nyan, na hareuta gob. Ureuëng geucue méuh gob, ureuëng geucue hareuta gob. Lheueh geucue, geuuet. Bék itupat lé po. Watée geuuet, meusangkot bak aneuëk cit. Han seb nafah, meuninggai. Nyan méuh nyan paki. Wajéb cok. Man payah taplah maréh, adak maréh payah plah, plah. Oh, ikheun lé ureuëng. Hai keupeue tajak plah? Tabayeue mantong peue tajak plah janazah. Nyan. Padub ata gobnyan ibeudôh keuluwarga meusé ibayeue, bék sampoe jak plah janazah. Ikheun lé po méuh, "Han jeuet ilong. Ilong beu méuh nyan. Pakon nyan méuh keuramat. Ilong adak 100 manyam neubi méuh laén han kutuwöng, beu méuh nyan." Nyan bék hacok. Tagob. Bék ilée tapeugah méuh ka meumanyam-manyam. 100 rupiah, 1 rupiah. Na ata gob nyang hana talakée izin, ka leupah tapajoh. Han geubi tanom ilée. Hai teurimong lé bumoe. Kiban makna hai teurimong lé bumoe, peue até takueh kubu hai pajoh tanoh. Hai meunyoe jameun-jameun geupeugah na nyang hai pajoh. Ta-eu hana hai tanyoe. Ha, tapi nyan na lam seujarah. Ha, sampai payah geupeuduek janazah ie ateueh, geupeugét kuburan ateueh darat. Geutôb i darat. Ha, geutôb ngon gét bak teubiet bai. Nah, nyang lagée nyan. Nyan ceurita, ha, geupeugah lé ureuëng awai. Ha. Mana gob pancuri jih, ti meuninggai ureuëng nyan. Ha, gohlom takueh ka longsor. Ha, le ju kudeh lôt i dalam. Hai lôt, bukah tanoh, teugeukueh lhot. Kiban makna hai teurimong lé tanoh? Artinya bumi tidak menerima dia dengan rahmat. Dua boh makna. Na nyang memang kadang hai teurimong biet-biet. Ha, han lhot tanoh watée, ha, geukueh kuburan. Na nyang makna jih seucara zahiriah, seucara nyata, watée takueh kuburan lhot, tapi makna hai teurimong lé bumoe lam tanoh sabe-sabe dalam siksa. Ha, bék, ha? Bék na tatanyong bak gob. Oh, meunoe meuseu tapeugah. Alhamdulillah, lôn hana roh kucok ata gob. Tameudoa sit bék roh. Bék na hak gob bak tanyoe. Bék na hareuta gob bak tanyoe. Walaupun saboh boh limeng. Sabab até geukheun hareuta, sesuatu yang berharga. Yang namanya yang berharga, sesuatu yang dibutuhkan oleh manusia. Boh limeng nyan ata peureulée. Ha. Watée musém hana boh limeng, kok meuhai boh limeng. Ha, watée musém hana boh limeng, nyan igoe ipeubloe boh limeng. 503 boh. Nyan lam kota nyan, teukalon bak market, ha, bak mall, ha, nyan tajak bak meukat sayô kan, boh limeng nyang ka ipaket-paket, hana pih yum 500. Limong boh nyan 5000. Berarti kan 1000 saboh. na yum. Man paki mai tanyoe na roh tatagun kuah ngon boh limeng gob. Tabayeue. Hai mé na bak soe talakée bak-bak ai. Ha mé talakée waboh dapat. Apa peue boh? Waboh nyang na idin. Hai neubi boh limeng waboh beuh. Gét neupot ju. Tapot ju tanyoe beu lé keulandit. Ha, biasa ka ngon keulandit. Ha. Tanyong lé ureuëng, hai neupot dua, neulakée dua boh goe, neupot saboh keulandit goe. Halah, waboh tanyoe ureuëng Aceh. Ha. Maksud dua boh geutanyoe ka sigoe tagun, ka taboh makna keudroe teuh. Iji angka nyang geuhitong. Nyang geutuléh lé malaikat waboh. I malaikat hana geutu'oh gobnyan. Hana muphom i malaikat waboh ureuëng Aceh. Nyang nyan waboh, waboh cit. Ha, waboh ureuëng Aceh, waboh ureuëng Batak, waboh ureuëng Jawa, waboh nan ni. Ha, kon sigoe tagun kuah. Ha, bék salah. Ka leupah tacok. Nyan ata nyan jak lakée bayeue. Ya bayeue. Oh, hana ngon tabayeue, lakée meu'ah. Geuyue bayeue hana ngon tabayeue, tamusyawarah. Kiban teuma cara kubayeue boh limeng droeneuh. Han. Ilôn hana péng lôn ngon hana boh limeng ngon lôn bayeue. Ha, neubi boh u waboh. Man dua boh boh limeng, dua boh boh u bayeue. Ikat nyan ngon nyan geutem. Sabab bayeue ata nyang tacok, geuyue bayeue miseul. Meunyoe hana miseul bayeue hareuga. Watée geupeugah bayeue hareuga, nyan teugantung bagi nyang meuhareugakan. Kiban iboh yum. Nyan lah na ilakée méuh wa mayam. Ni ilakée méuh wa mayam, mandua mayam bayeue. Daripada trok lam kubu hana geutueng lé malaikat. Teungoh uroe kiamat, teungoh gadôh taré rayong boh limeng, ah. Seulama gohlom mupo boh limeng hana geusidang nyoe. Etna huköm tanyoe cok ata gob dalam donya. Uroe kiamat hana jadeh geubuka sidang geutanyoe, meunyoe gohlom seuleusai mupat ubena masalah geutanyoe. Lagée taék mahkamah hakim cit, meuhan seb beureukat hana seb saksi na sidang teuh. Ha, ni ditunda sabe-sabe. I donya lagée nyan. Paki keuh uroe kiamat teungoh. Nyang Allah Taala leubeh detail geupareksa dibandingkan dengan manusia. Oi lôn hana kucok boh limeng gob, lawét nyoe. Boro jih até manyak-manyak teuh na tameu'en moh-moh cék. Na roh ureuëng droeneuh. Hai meu'en moh-moh cék, yak peuet boh limeng teupo-teupo lé. Han. Yak tagun lam bruak. Tagun lam pluek susu. Idroe ku na roh ku. En ukuran manyak lôn na nyan manyak-manyak ureuëng droeneuh bak-bak inan tagun. Ha. Mah kiban cara, ilôn ka lheueh kulakée meu'ah, dan ka geupeumeu'ah. Ha, ka lheueh kulakée meu'ah, pane na tameu'en moh-moh cék jôh-jôh utama. Ha, keu, na i rumoh dan tameu'en, gampông na habéh tiga. Ha. Ha, ka lheueh lôn lakée meu'ah bak ureuëng poi. Ha, ti kudang-dang i meulasah, beureukat nanti woe-woe gampông lam buleuen puasa. Ha, kupeugah aju. Ha, nyoe bina salah lôn. Ha, na kulheueh boh limeng droeneuh. Ha, na kucok bungong jambée droeneuh. Ha, man kupeue teuh bungong jambée? Hai boh peue kupeue lawét nyoe na meu. Ha, jameun meu'en budé triang, ha. Ha. Jadi nyan ata nyan mandum beurharga bak gob. Talakée meu'ah. Oh, hana lé poi. Hana tatupat lakée meu'ah lé. Maka tolong dihargakan dengan nyaman hati. Andai kata mantong na poi, nyoe dub na tacok. Ha, meunyoe tajok péng keu gobnyan, meunyoe biet han geupeumeu'ah, nyang geupeumeu'ah padub. Sang mé 50 ribée geupeubloe. Seucara uruf lawét nyoe. Cok péng 50 ribée nyan meuseudeukah, niet phala keu poi. Man ék jadeh geujok, ék na jadeh meu'ah, Allah Taala singoh nyang bi sidang. Allah Taala nyang cok keuputosan. Teuntée saja keuputosan Allah seadil-adil. Seadil-adilnya. Ka. Ho ka bunoe tapeugah. Ha, ureueng inong. Ureueng inong nyang na lakoe gobnyan hanjeuet cok jakeuet. Pakon? Karena gobnyan ureueng kaya. Ho rot kaya gobnyan, kaya deungon ada, na musim keureuja tanyoe sajan teuh. Meunyo lakoe beu-o seuiek, berarti musim reuloh. Hana ikeureuja, icrop inan keudroe lagèe meuruwa ulu. Tapi tanyoe hanjeuet keu sapeue. Hanjeuet beungèh-beungèh teuh. Kiban tapeugöt man. Raseuki geubri lé Allah. Itanyoe adak beu-o na lakoe. Lé ureueng hana lakoe, geumeudoa bak Allah, "Ya Allah, ilôn neubi lakoe saboh, adak beu-o pih jeuet." Sabab gohlom na. Ha, sabab gohlom na, adak beu-o pih jeuet. Meunyo ka na, itanyoe ka galak teuh. Ka galak teuh, ka galak teuh. Maka, alah, bah meunan keudéh awaknyan. Oh, dah jakeuet. Ah, ya, karab trok keunan. Ah, alhamdulillah. Ah, na pertanyaan nyan. Andai kata na lakoe, kebutuhan na geumita, tapi mencukupi tidak. Contoh, lagèe nyang ka lheueh geuteukeudi dalam kitab fiqah. Kiban cara tatangani. Geupeugah teuk, andai kata lé lakoe ka lheueh geujok jakeuet ateueh nama fakir meuseu ataupun ateueh nama miskin. Tetapi jakeuet nyang geujok di meunasah tidak mencukupi untuk kebutuhan hari pemberian zakat. Hai na geujok meuseu padé sinaleh, meunyoe sulah padé. Meunyoe teukeudi geujok breueh, na geujok breueh meuseu, na fitrah 7 haré, lhèe akai, dua boh mok, peuet boh reugam, lhèe jumpét. Ha. Nyan óh watèe geubagi jakeuet, sabab payah bagi beusama rata. Ha, hanjeuet nyan saboh reugam nyan, ha, yak cok, yak bi keu manok. Ha, geuyue bagi. Ha, meunyoe teukeudi hana, geubri tanggong jaweueb lé ureueng bagi. Sabab pakon? Menghilangkan harta, ha, kon harta negara nyan, harta agama. Meunyoe harta negara, mungkin bebas ngon penjara. Meunyoe harta agama, nuraka hana saboh bebas. Nah, brat. Nah, jadi dalam hal nyan, dalam perkara nyan, lé ureueng nyang memang han sép, nyan jeuet geujak u meulasah. Peugah beugét-gét. Hai Teungku, ilôn neubi jakeuet, tanyoe ureueng inong jak, hanjeuet ijak lakoe. Bèk treuk hai Abu Neuriwang tiga treuk. Ha, nyoe han sép nyoe. Ha, teupeue jok. Meunyoe dubnoe jatah geutanyoe lagèe jatah nyang ka lheueh geubagi, memang nyoe adil. Ka beutôi lagèe mandum pembahagian jatah. Cuman, ilôn ka kumutang breueh gob 10 haré. 5 haré ka kujok keu awaknyoe u dayah. 5 haré treuk ka tapajoh inoe ramé-ramé. Nyoe nyang na breueh nyoe pat 7 haré. Itanyoe han sép breueh 3 haré treuk. Ét keu uroe nyoe nyoe teukeudi bit, ha? Tacok breueh 7 haré nyang geupuwoe lé lakoe, lé linto ataupun nyang geujak jok geujak intat u rumoh, 7 haré nyan bèk ilèe tapeugah keu tapajoh, meukeutang han sép. Berarti mantong seubut fakir, ét uroe nyan. Man keu singoh kiban cara, ijih lam agama hana geujak kira keu singoh. Sabab siat treuk jeuet meuninggai. Ha, bèk tajak uko keu singoh itanyoe. Ha, nyoe kon masalah jak keubah keu pusaka. Ha, kon jak keubah keu lusa. Nyan ureueng nyang lakèe han sép geujak lagèe peugah geuh nyan, ilôn nyang ka neubi, neubi buleue beu item 3 minggu. Nyan han geubi jok. Pakon? Nyan ureueng buleue. Tamak deungon harta. Beudôh tanyoe riwang, jak peugah beugét-gét, "Hai Teungku, ilôn neubi jakeuet, neubi bak keu lôn meu-3 haré treuk." Ha. Keupeue neu-3 haré treuk hai ka lheueh tajok goe? "Hai Teungku, ilôn nyang ka lôn mutang 10 haré breueh gob. Nyang neujok bunoe 7 haré, lhèe akai, dua boh mok, 4 gam 3 jumpét. Han sép. Bék ilée lôn keuneuk pajoh, meukeutang han sép. Nyan seyogianya geujaweueb. Nyan kiban geucok sikap lé ureuëng nyang tukang bagi zakeuet. Kiban geucok sikap lé teungku imum teuh, ataupun kiban geucok sikap lé peungurus zakeuet, maka geucok sikap nyang paleng bijak. Sepatutnya memberi, menambah ia, memberikan karena kebutuhan. Bék ilée tapeugah mencukupi, meukebutuhan han sép. Nyang geubutuhkan uroe nyan han sép, keu utang gob. Ateueh nama peue tajak tanyoe. Ha, dan nyoe cit nyang taneuk peugah, wal gharimun, wal gharimina, orang yang berhutang berhak memberi zakat. Tanyoe ureuëng inong jeuet jak. Ya, lakée ju meulasah, ilôn neubi zakeuet hak utang. Ha. Hai kali agoe tajok, neubi zakeuet ilôn. Hai kali tajok agoe bunoe ipa bak lakoe ka geupuwoe di rumoh. Nyan taneujok keu gobnyan hak pakir. Man droeneuh? Ilôn hak utang. Keupeue neujak mutang droeneuh lakoe neuh? Kalau kupeugah hana geujok-jok. Karena peureulée that ka kumutang. Putra na neumutang droeneuh? Na lôn mutang gorden uroe nyan. Ha, meunyoe neujak jak, jak cok. Meunyoe neujak peugah. Nyan payah peugah beujujur sabab. Geutanyong, payah tanyong. Putra utang droeneuh. Sehingga droeneuh terutang, panek lakée zakeuet keunoe, meunyoe teukeudi jeulaih, beutôi lagée neupeugah, pat saksi, toh faktur, tabayeue. Jeuet cok ateueh nama hak utang. Man cok ateueh nama hak utang, nyang talakée bunoe peue? Jeuet geucok bak hak utang meunyoe memang terutang. Cerita bunoe, tanyoe na tapeu-utang, na tamutang 10 haré, sedangkan meurumpok breueh tanyoe 7 haré. Nyan geuyue tamah bék ukuran paih. Geuyue jok lah meu-4 haré. Pakon ngat na peue tapajoh. Sabab meunyoe teukeudi hana, meunyoe hana geujok leubeh, sama dengan tanyoe hana sapeue na cit. Sedangkan breueh nyan hana jeuet tapeulusa. Talakée mutang breueh bak gob, nyoe kubayeue até na. Uroe nyoe ka na, hana jak peugah droe hana mampu pajoh. Nyan meunan aturan droe. Makanya di saat geutanyoe hana tatu'oh huköm, tanyoe hana tajak beuet, desya kan bak taduek. Hana payah tajak. Bak taduek-duek nyan, bak taéh-éh rumoh tanyoe ka desya. Toh desya, desya peuteulat-teulat bayeue utang padahai ka trok watée bah dan na ngon tabayeue. Alah tapeusingoh, alah tapeulusa. Nyang cukup yo nan teupeue na ancaman ureuëng yang tidak mau membayar hutang dan bahkan dia melambat-lambatkan membayar hutang. Nauzubillah min zalik, Allah akan memperlambat keluar nyawanya. Treb dalam sukrat maut. Ureuëng peumaén-maén utang gob. Heh, sakét até poi. Ha. Sakét até ureuëng po utang. Oh, balik. Kiban? Bak adat na ngon geujok. Kon geupeugah geubayeue tanggai 2. Ka tanggai 10 hana geujok. Tapi gobnyan na ngon geujok. Han geujok. Nyan sunat bagi geutanyoe ureuëng po utang geuyue cukéh. Hai. Nyoe ka trok tempoh na neubayeue goe. Beungéh kadang. Alah, sai kah han tabayeue lé, na tamutang BO bak kah. Ha. Ha, bak gob talek tamutang pih hana siat kara-kara lé kah. Lagée kon syahara ma teuh. Ha, sai ka talakée utang ka peugah syahara. Ha, biasa jih ureuëng meunan. Ha. Ha, hana peurasaan. Ka pulan, ka pulin. Siat sang han tabayeue. Kon nyan bah. Kon lôn hana kupeucaya droen ka hana bayeue utang. Ya lôn droen tuwoe neuh. Han hai tuwoe ku utang kah, ka geujak briek-briek geutanyoe. Neuduek ilée kupeubeuet neuh. Ha. Sunat dalam agama geutanyoe, ureuëng mutang nyang hana geubayeue, padahai janji ka trok, bak hi ka na ngon geubayeue, ilôn yakin droe, yakin ikheun lé até lôn na ngon neubayeue. Teuingat lôn, ikheun lé até lôn droen ka tuwoe. Masalah hana neubayeue ilée hana peue-peue. Nyoe kon kubayeue uroe nyoe. Hana neujok ilée hana masalah. Berarti mantong teuingat neuh. Nyang yö lôn hana neupeugah sapat. Droen ka neumutang. Hana neupeugah sapat. Kuitansi hana sajan neuh. Maté neuh trok lam kubu peuki. Ataupun awai maté lôn, droen tuwoe, lôn ka maté. Paki utang droen ngon lôn. Kon han kupeumeu'ah, awai maté ku, dudoe baru teuingat ku. Trok lam kubu teuingat ku hana kupeumeu'ah, kiban keuneuk sah lam keunoe darat. Nyoe nyang payah peugah. Bahkan naudzubillah min dzalik, yakhruju minad dunya bila imanin. Nyoe cukup ya tu. Maté han seulamat iman. Sabab melawan kewajiban. Sama tu. Payah bayeue. Ha. Kaôi nyan kon ngon ureuëng tameukaôi. Ha, utang tanyoe kon ngon ureuëng. Ngon Allah Taala. Oh, hana ngon tabayeue, nyang nan kaôi payah peuteumbus. Nyan payah cok bak tirkah. Artinya bak harta warisan. Na nazar ka trok, hana seumpat tabayeue meuninggai. Ureuëng mutang meuninggai. Iteupeue lé ureuëng. Hai teuh iteupeue lé keuluwarga. Nyan ata jatah nazar, bék jak weuek pusaka. Jak bayeue lé. Na tameukaôi tanyoe kusie keureubeuen saboh. Gohlom trok uroe raya. Ka meuninggai. Kan gohlom tasie. Nyan lé keuluwarga payah sie. Artinya cok bak tirkah. Bak harta pusaka. Nyang gét bék iweuek. Oh, hai tem weuek. Hai tem jok icok keu jih. Ka geuicok. Itanyoe pakriban, tapeutupat keudroe teuh uroe kiamat. Sabab harta nyang takubah lé geutanyoe manyét, nyan hana hak lé manyét. Begitu meuninggai putôh. Ha, nyang ka tapeugah keunan. Ha, bunoe, ha, sabab ureuëng droeneuh ureuëng inong. Hana neujak bak Jumaat. Bunoe bak seumeujid tanyoe geupeubeuet lé gurée. Ha, geupeugah kisah saboh nyang logika deungon keuhidupan mandum manusia. Nyoe keu lagée ceurita tanyoe peugah nyoe. Na utang piutang deungon Allah. Na utang piutang deungon manusia. Ha, geupeugamba deungon keuadaan masa uroe nyoe. Ha, artinya nyan logikanya kehidupan. Geupeugah lagée nyan, na sidroe ureuëng kaya. Brat kaya geuh. Artinya kekayaan geuh nyan diketahui orang banyak. Miliaran kekayaan. Gobnyan kaya, harta geuh le, bainah geuh jai, rumoh geuh raya, dumpeue geuh na. Aneuk geuh ramé, keuluwarga geuh na nam dua lhée droe, bahkan keuluwarga besar lah. Jadi bak saboh uroe meunyoe ramé, meunyoe ureuëng ngieng, nyang ureuëng laén kalon, nyang kon droe gobnyan, nyang ngieng lé gob. Gobnyan ureuëng nyang sukses. Sukses dalam bisnis ataupun sukses dalam pekerjaan karier. Jadi, beudôh ureuëng bak gobnyan jak teumanyong, kiban cara droen sampai sukses nyan lagée nyoe. Kiban cara neumulai neukeurija phon jameun, neutulông bagi peungalaman lah ngon kamoe. Dan usia droeneuh uroe nyoe padum ka? Kekayaan droeneuh uroe nyoe perkiraan kamoe sekian puluhan miliar. Usia droeneuh dubnoe, usia droeneuh uroe nyoe padum ka? Padum ka umu droeneuh? Untuk uroe nyoe padum ka umu droeneuh? Dari pajan droeneuh ka lagée nyoe kaya neuh? Dari usia padub droeneuh ka neumulai usaha sampai sukses lagée nyoe? Ha, óh lheueh nyan aneuk droeneuh padum droe? Kiban karier aneuk droeneuh? Adakah na seutôt jejak droeneuh? Nyan ka le ureuëng peutanyaan nyang ka. Meuseu contoh mah cakap, na ureuëng sukses barangkapeue, peu keu ureuëng meukat, peugawée, adakala doktor, ureuëng nyang ikheun-kheun sukses-sukses ramé-ramé. Artinya sukses dengan pandangan. Na kontraktor, ka itanyong. Jadi aneuëk droeneuh nyan meusti tanyong lé, meunyoe teukeudi tanyong lé ureuëng, ataupun tanyoe teumanyong, tanyoe pih na tatanyong bak gob. Di tatanyong nyan meusti gobnyan kontraktor rayeuk, hayeue that dumpeue keunan. Leungkap gobnyan. Alat keureuja geuleungkap, dumpeue hasé geupeubuet. Ka roh tatanyong, "Droeneuh aneuëk miet padum droe lé?" Hai na meutujoh hai. Aneuëk-aneuëk droeneuh kontraktor simandum. Kana ureuëng tanyong meunan kah? Hai hana tatanyong uroe nyoe, teuka taneuk cok keu meulintée, teuka tatanyong. Ha, sabab ladôm ureuëng geutanyong gak pareksa nyang meulintée geuh. Ha, geujak ngieng tho jih, pak gampông ih, ho ulée ih, ha, poh padub teungeut. Ha, na ureuëng nyang teuliti-teuliti meunan. Ha. Jadi geujaweueb lé bapak nyan, "Lôn keuluwarga lôn ramé, hai na aneuëk lôn padum-padum droe. Teutapi meunyoe meunurot lôn, keukayaan lôn nyang seubeunarnya meunyoe na nyang biet-biet nyoe hareuta lôn 15 juta. Keukayaan puluhan miliar. Keukayaan lôn nyang na, nyang yakin lôn nyan nyoe hareuta lôn. 15 juta. Nyang laén tupo sit nyoe? Hana yakin lôn ata lôn. Ata gob neucue. Dari mak lôn kon, dari unek-nek lôn, lôn kon biek pancuri. Lôn hana lôn cue ata gob. Tapi nyang nyoe hareuta lôn 15 juta. Yakin lôn uroe nyoe nyang na 15 juta hareuta lôn. Aneuëk lôn ramé, tapi nyang nyoe aneuëk lôn saboh saja. Umu lôn uroe nyoe 60 thon. Droeneuh peugah, usia lôn 60 thon. Sabab itanyong lé awak tanyong nyan, "Iram padub ka na umu neuh?" 7 thon geupeugah. Umu lôn 7 thon sagai. Jadi, óh watée dudoe ka bit that ipareksa, barô geupeugah, "Lôn barô lam 7 thon nyoe lôn seumayang. Umu lôn 70 thon, 60 thon. Tapi nyang na lôn seumayang lam 7 thon nyoe. Nyang laén rugoe lôn, nyang ka jeuet hana lôn kira umu lôn. Nyoe lôn ingat keunan teulah lôn. Tapi hana lôn tuoh riwang lé, lôn na lôn ibadat lam 7 thon nyoe." Nyan gohlom teuntée geuteurimong lé Allah Taala. Man 15 juta nyan peue? 15 juta nyan nyang keu nyan nyang na lôn pakék bak nyang geuyue dalam agama. Teuingat lôn na lôn meuseudeukah keu aneuëk yatim pulan watée nyan, trok ureuëng jak lakée sumbangan. Kareuna teupeugah nyan sayang lôn, na lôn jok na 3 juta. Teumeujit na BO. Uroe nyan na geupeugét kulah meulasah, gak peugah bak lôn, na lôn jok keu jih. Uroe raya ka u likot, na lôn bloe lukôm keu mak lôn sikrek. Lôn niet keu seudeukah. Meunan-meunan lah. Aneuëk lôn saboh saja. Kiban neupeugah saboh? Sidroe nyang na seumayang. Sidroe sagai aneuëk lôn nyang na seumayang, sidroe sagai nyang na taát, sidroe sagai nyang biet-biet jeuet keu aneuëk nyang tem peungon lôn. Nyang lôn ngieng uroe nyoe sidroe sagai. Nyang laén hana kuteumé peugah. Bék ilée sang ineuk bi keu lôn, sakét ku hai woe rumoh. Hana jak jingeuk lôn. Bék ilée tapeugah jak rawat lôn, sama tinggai tah. Inoe taputa ceurita nyan. Peue ureuëng nyang 7 thon umu nyan péng 15 juta, aneuëk saboh peue geutanyoe? Igat nyan na sit saboh. Teuh padum boh na? Aneuëk teuh na limong boh, padum boh nyang na? Nyang nyoe aneuëk tanyoe, nyang jeuet keu ngon sampoe trok uroe kiamat. Nyang tem peungon tanyoe sampoe maté teuh. Nyang tem peungon tanyoe lam kubu padum droe na aneuëk teuh. Ya éh jih lam kubu kon. Ya item nua. Harta nyang geujok keu geutanyoe lé Allah Taala, padum nyang ka geujok, teuingat geutanyoe bak takira-kira. Padub nyang na tapakèk, nyang memang ata geutanyoe. Nyang geukheun ata geutanyoe kon tamé sampai trok uroe kiamat. Nyang tamé sampai trok uroe kiamat, nyang trok ipeungon geutanyoe ateueh tutoe siratal mustaqim. Nyang tinggai, nyang ka iweuek lé awak nyoe ka tapeugah beuna. Meuka oi hai bayeue. Ka oi hai bayeue. Oh, taniet lé geutanyoe takeubah harta untuk pusaka aneuk. Na geubri pahala tanyoe lé Allah, geubi. Atas nama apa? Kadang-kadang ngon harta nyan dipakai untuk ibadah. Tapi kadang beuh. Mantong kadang. Ha, meunyoe paih. Tapi diri jih icok pusaka, tanyoe na takeubah asoe Al-Quran, artinya tentang faraid. Faraid nyan seudeukah. Seudeukah geutanyoe, geukheun seudeukah selama digunakan pada perbuatan taat. Tapi han jadeh jeuet keu seudeukah, meunyoe andai kata digunakan lé ureuëng nyang cok untuk bermaksiat kepada Allah. Makanya, nyang jeuet cok hak utang adalah ureuëng nyang geumeu-utang, tujuan gobnyan geumeu-utang untuk taat. Tameu-utang péng tanyoe, aneuk tajak u dayah. Nyan uroe bagi jakeuet jeuet jak lakée u meunasah. Lôn neubi péng, lôn neubi jakeuet bayeue. Lôn keuneuk bayeue utang. Utang peue? Aneuk lôn baroesa dibalek u dayah, hana péng sajan lôn. Na lôn utang péng 200 ribée, lôn utang breueh saboh sak. Lôn na utang 350 ribée. Neubi lôn, lôn neuk bayeue. Geukheun lé ureuëng, mangat that meunan. Kajak jok aneuk keu dayah, kajak cok jakeuet keunoe meulasah. Nyai ureuëng kheun nyan puata abu geuh nyan. Soe po nyai gobnyan nyan pusaka ureuëng chik geupit apu kheun jakeuet na. Kon, nyan ureuëng nyang marit lagée meunan, ka seb kali nyoe gobnyan geutangani bab jakeuet. Bék desya gob du. Lam Quran geuyue tumpok lapan boh tumpok. Peue pasai geuh nyang gak tiplak-tiplak ureuëng jak beuet? Pakon droe takheun lagée nyan? Karena na ureuëng musoh kah? Meunyo ka kira-kira hana péng, bék kajak jok aneuk keu dayah. Bék sibok gob, bék sukat-sukat breueh meulasah keu aneuk kah. Jadi nyan bahasa lagée nyan. Na ureuëng gak tanyong bak lôn, na ka jeuet kutoh peugah. Na desya geuh ureuëng geumusu meunan na biya, hom neutanyong bak ureuëng musu. Sabab kon lôn musu, kupeugah. Ha, meunyo lôn musu. Ha. Berarti nyan ilôn ka kulawan peurintah Allah Taala. Desya aku. Lagée ureuëng tanyong lewat nyoe. Kiban lé huköm ureuëng jak peusama azan ngon su miet ong. Ha. Ha, ngon su eungkong, ngon su rimbée. Na desya geuh, na hareuem nyan, ék jeuet. Hai boh po tajaweueb. Droeneuh peue ureuëng, nyang teumanyong nyoe droeneuh peue ureuëng? Ureuëng Islam. Meunyo tanyoe ureuëng Islam, hareuem kon ka meuri binoe raya teuh. Hai ka tuha teuh dub noe kon ka taturi toh-toh nyang hareuem. Nyang hareuem ka meuri, nyang haleue pih, nyang mubah meuri. Nyang meukruh ka meuri. Mandum taturi. Manyang kai musoh nyan bagi, ci seutôt jihuköm keudroe putra huköm. Peue jak puroh-puroh gob. Meunyo teukeudi lam agama jeuet lagée meunan, hana payah tanyong. Ék jeuet lagée nyan. Ha. Ék jeuet meusti jih musoh-musoh ureuëng jak kheun meunan-meunan. Nyang ka tabeuet ék jeuet. Nyang ka lagée nyang ka tabeuet aju. Peue sitak tanyong lom. Dan meunoe jih nyan, ha? Muphom geuh. Mi hana muphom hana tanyong. Masa hana muphom. Hana meukeupeurumeun pih. Alah, ka kheun, ka kheun, ikém ku azan hana kutu'oh ju geupeugah lagèe nyan. Putra lé azan nyan ladôm yue ureueng. Na ureueng meuazan hana geuteupeue. Jadi meunoe ya tanyan. Iji 'oh watèe ka ramé-ramé. Ha? Jadi keujadian lam donya nyoe teuh tapeurati lé geutanyoe, takaji, taanalisa bacut-bacut, tapupok-pupok, kadang-kadang tarumpok ngon logika ngon pikeran geutanyoe seucara akal sehat. Watèe ka le that macam dalam pikeran ureueng nyang tinggai dalam donya nyoe lam pikeran manusia, insya Allah pada suatu ketika Allah Taala akan menzahirkan bagaimana bentuknya. Boh bèk ilèe, ureueng beungèh nyang azan. Padum droe lam donya nyoe? Dit pula. Bèk iya nibak neupeugah. Ha. Nyang beungèh keu azan. Na saboh gampông saboh. Hai meunoe, watèe geumeusu miet raya-raya meusu. Ha, watèe su azan, nyai geuh nyan ka geukheun meunoe, ka geukheun meudeh, geupeugah meunoe, geupeugah meudeh, ka geuprotes lah. Kon ateueh nama huköm, ateueh nama mengganggu. Kon su teungoh malam. Meunyoe su teungoh malam, nyan ka jeulaih huköm. Meunyoe su teungoh malam, nyan ka meuteuntèe. Sabab ibadat dalam donya nyoe, meunurot ureueng lagèe nyan, keukuatan dubna geuibadat ubé-bé na hanjeuet mengganggu gob. Tatamong dalam masjid, tanyoe na ureueng teungoh geubeuet Quran. Trok tanyoe dalam masjid, tasamayang. Ureueng teungoh geubeuet Quran rayeuk. Geuthèe geuh nyan. Tanyoe tamong untuk tajak seumbah. Ha. Nyan adak ba awai geuh nyan beuet. Payah geupeubuet su. Tacukèh meusu. Hai, neupeubuet bacut lôn keuneuk seumayang. Awai lôn duek inoe. Ha. Meunyoe hanjeuet neudeungoe ayat Quran, ha, berarti droeneuh bèk nak tamong lam seumeujid nyoe, idéh luwa neuseumayang. Nyoe kon seumeujid droeneuh tok. Hai, geupeugah seumeujid, nan mantong masjid, teumpat ibadat. Tetapi yang geuarahkan dalam aturan, perkecilkan kalau seandainya datang ureueng seumayang. Ha? Man, si ka peugah Maghrib? Oh, ilôn ka peugah pengumuman Maghrib. Salah ka peugah informasi. Ka meunan nyang kudeungoe ilôn. Nyang kudeungoe ilôn hana jadeh geutamong asa karena keupepet that watèe ya. Ha. Kon salah lôn deungoe. Salah awak peugah, na kurekam. Ha. Jadi lôn nyang kupeugah bak ureueng gampông, nyang kupeugah bak ureueng gampông. Lheueh Maghrib kujak ureueng seumeujid. Aneuk miet nyoe meunan sideungoe. Ha. Nyang ka jeuet ukeue-ukeue beupaih-paih bi informasi, lôn teungoh sakét kuklo ku sabab. Ha, jadi, ijih keujadian dalam donya nyoe, di saat le that pertanyaan, le that ata meukubom-kubom dalam até ureueng, nyan treb-treb lahé lé saboh. Allah Ta'ala ya'lamu ma fi sudurikum. Allah Ta'ala tahu apa yang ada dalam hati manusia. Kadang-kadang peureulèe geupeusapat, ngat sadar ureueng nyang memang ka keuneuk-keuneuk tuwoe. Nyoe ka trok pada tingkatan nyoe. Berarti ureuëng dalam até geuh keu agama ka lagée nyoe, lagée nyoe, lagée nyoe, lagée nyoe, lagée nyoe. Ijih fiqah lagée fiqah. Bék itanyoe hana muphom ka tapeugah-peugah. Lagée geusurah lé Abu. Neusurah lé Abu Imudi. Lé ureuëng yak beuet watée teungoh. Yak peugah treuk ceurita jameun. Iya bu geungieng kitab dari manyak geuh, entang lutha. Entang ngon baroe mantong geungieng kitab. Ka yak peugah Abu salah. Kitab geubaca ubé raya, hadih ubé raya. Mai lôn hana tom kudeungoe haba lagée-lagée meunan. Hai nek kah hana trok geubeuet keunan. Kiban tapeusalah gob. Kiban tapeusalah ya bu si ureuëng seumeubeuet. Taman kitab geuh seumeubeuet. Nyan tina ureuëng tanyong huköm hana geungieng pih lé kitab. Karena ka that jra neuka ngon kitab. Teungeut neulam kitab. Droe gaju kitab Abu uroe nyoe. Nyan ureuëng tanyong huköm, barangkapeue ka. Insya Allah Taala, karena ka lheueh na seumeubeuet ingat. Maka dalam masalah hal persoalan, andai kata meuseu nyang kejadian-kejadian lagée nyoe, lé geutanyoe tameungerti mantong. Berarti uroe nyoe ilmu agama sedikit. Ureuëng nyang sayang dengan agama lebih sedikit. Karena ileumé dit, pakon dit ileumé? Karena dit ureuëng mita. Pakon dit ureuëng mita? Karena dit ureuëng sayang. Karena dit ureuëng galak. Kejadian tu macam-macam. Maka nyan mandum persoalan. Jadi lé geutanyoe, kai tanyoe ureuëng gampông, bék latah-latah teuh. Nyan lé ureuëng nyang marit nyan salah. Pakon? Karena geumarit lagée meunan hana cocok jak marit meunan. Bahkan terjadi perdebatan di antara kalangan masyarakat. Di Abu ka awai ka lheueh geusampaikan. Ka lheueh neupeugah lé Abu, ka lheueh neupeutrang. Meunyoe bak geutanyoe inoe Aceh, nyang hana that gabuek keu bak geutanyoe Aceh. Pakon? Ramé ureuëng muphom tu. Ureuëng ka lheueh geudeungoe-deungoe. Nyang keu nyan peureulée ileumé. Peureulée taikot majeulis. Peureulée tadeungoe-deungoe beuet bak radio ka hana trok tajak. Roh geutanyoe ureuëng nyang deungoe ureuëng ileumé agama. Artinya, paling tidak di saat na kejadian-kejadian lagée meunan, tanyoe mupat dong. Nah, tetapi yang salah, dia itu melecehkan sesuatu yang ada dalam Islam, padahai jih meuntri. Nah, nyan ata-ata lagée meunan geukheun haba tokoh hanjeuet barang-barang kaho. Nah, cuma itanyoe masyarakat beu, ilôn kupeugah sagai bak ureuëng droeneuh, bék ureuëng droeneuh ureuëng mupat. Nah, tapulang bak Allah, tapulang bak Allah kan, karena ka gura aju-aju. Nah, beureuji-beureuji hana, teududoe ka meunan-meunan. Nah, teuma teududoe ka ipulok-pulok lé ureuëng. Nah, kamoe harap kepada pemerintah, meunyoe jeuem poh 11 malam, nyoe bék na lé moto bak jalan, mengganggu kamoe teungeut. Kamoe nyang rumoh-rumoh bak binéh jalan, kobrat meulanya. Meunyoe teukeudi hana sok mi hana neuseutôp ubena moto poh 11 malam, nyoe kamoe koh bak pisang, kamoe peuduek di jalan mandum. Nyan lé peue-peue ka haba. Ha. Na ureuëng kai peugah lom. Nyan meunyoe teukeudi hana neupatéh, kon bak pisang tok kukoh. Nyoe jalan nyang timang ngon gampông lôn, kukoh lueng beujeuet keu krueng. Ha. Soe nyang rhot-rhot keudeh. Ha. Mengganggu. Ha. Sabab menyamakan, meunyoe teukeudi ipeugah dengan cara yang lain, ha, mungkin, ha, ada sesuatu yang nilainya hana sampai karu meunoe. Nyoe bak na kalimat meuseue, bak na meuseue nyan. Bak meuseue na su binatang. Imusu rata sagoe. Hai hana meucih asai ya. Mie meukab bak ulée éh kan jigé teuh sit. Ha. Tapi bék meunan perbandingan. Ha, salah. Ha. Ka. Jadi, ureuëng nyang geumutang bak bab nyang mubah. Meunyo bak buet taát geumutang, gobnyan peureulée keu ibadat, peureulée geumutang, geumutang gata nyan untuk geupeubuet taát. Nyan titrok jakeuet, meunyo gohlom geubayeue jeuet geujak lakée. Óh lheueh nyan ureuëng mutang pada nyang mubah. Toh ureuëng mutang pada nyang mubah, hai pada hal nyang mubah. Hal nyang mubah meuteue peureulée keu pakaian. Tabloe pakaian, tabloe lukôm, teungoh sikrek hana péng, teuka na lukôm ka buka hana ngon taseumayang. Ha, tamutang treuk, nyan jeuet tajak cok. Hai geujok. Oh, meunyo lagée nyan dumpeue jeuet cok, ha, tapeuna jakeuet. Hana geujok mandum. Geujok ubé-bé. Ubé-bé seb, hana geujok sikrek lukôm, geujok siblaih. Ha, ubé siblaih lukôm artinya na hak membantu. Ureuëng agam, geuneuk meukawen saboh treuk, han seb jeulamé, geumutang ilée. Ha, nyan jeuet jak cok jakeuet. Tanyong geutanyong lé Teungku Imum, "Peue utang ikah? Hai kiban hana kumutang ilôn. Peurumoh keudua baroe sa kumutang meuh." Hai pada kok peungeut droe ni lom. Agura. Ha. Boh belek, meukawen saboh treuk hareuem? Kan kah? Ha. Jeuet buhan? Jeuet, mubah bukon? Kan bak ilée, mubah bukon? Kan na saboh bak iya ni. Nyang ka neuteupeue droe ni. Hai droe neuteupeue mantong keumeulah Nabi hom ni. Ha, nyan lakoe droe nyan urusan droe ni. Ha, mubah bukon? Mubah. Jeuet cok hak utang bak mubah kah? Jeuet, selesai. Ha, teuma tameudoa surah nyoe bèk geudeungoe lé ureueng nyan. Meunyo geudeungoe lé ureueng nyan ka habéh barang. Ha, nyan ka payah pakèk bidara beusoe dayah droe ku. Oke. Jeuet. Jeuet. Oke. Ka? Ka, ya? Padahal fakir, ya, meukawen dua galak, jeulamé katan. Karena gasien. Dan jikalau ia berhutang kepada berbuat maksiat, maka jangan diberi. Meunyo teukeudi geumutang untuk peubuet maksiat, peubuet desya, nyan hanjeuet cok jakeuet hak, hanjeuet cok jakeuet hak utang. Melainkan jika ia taubat. Meunyo ka geutobat, baru jeuet cok lom. Maka ketika ka geutobat, baru geubi zakeuet untuk jak bayeue utang. Dan jika kaya ia dengan emas dan perak atau lain, yang lainnya, tetapi ia berhutang karena menolak fitnah antara orang-orang yang berbantah. Dan na keujadian lom, na keujadian lom. Ureueng geupeudamé gob, na ureueng ineuk meupaki, ka dawa, ka ineuk meutak-tak, ka ineuk ka brat ju. Bak jalan nyan han tajeuet meungieng piléh gara-gara utang tajak geutanyoe tapeugah, "Hai bèk neumeudawa, bèk meunan, bèk tameupaki sabe-sabe silam." Ka geupeugah lé ureueng nyoe kiban bèk tameupaki, kiban hani, kiban itu, ipeugah bayeue utang, ipeugah uroe nyoe, kujak uroe nyoe, ipeugah singoh, ipeugah singoh, ipeugah lusa. Ha, gadoh singoh rusa, singoh rusa tu teuntu. Ha, hana kutu'oh meudeungoe piléh. Habéh minyeuk-minyeuk Honda teuh. Ha, nyoe bak tajak cok-cok utang, ka leubeh le hareuta, leubeh le habéh péng ngon utang jih. Dubna ka rugoe teuh. Kiban han kuseutôp ibak jalan. Oh, kon meunan. Kon meunan dalam Islam. Ka tanaseuhat lé geutanyoe. Kiban cit, bèk jadeh, bèk neumeudawa malèe teuh sabe-sabe Islam teuh. Ingat lé gob. Utang droen ka jeuet lôn bayeue. Padub utang droen? Ha. Ureueng nyoe pih hana keuneuk bayeue lé. Hana kujak bayeue ka lakèe lam kawan ramé. Ha, kacok bak pucôk trieng keudeh. Ka beungèh keuh. Hanjeuet. Tapi ureueng biasa gak preh lam kawan ramé. Ha, tapi payah bayeue. Ha, payah bayeue nyatanya, tetap payah bayeue. Teuma dalam hal nyan, dalam peukara nyan, lé geutanyoe payah takalon, payah tapareksa ilèe, kiban cara sampai teujadi utang. Nyang penting bèk karu, dalam bèk karu nyan, tabeudôh geutanyoe tadong teubat teungoh. Ka jeuet lôn bayeue utang droeneuh. Tacok péng lé geutanyoe tabayeue treuk. Mangka hana pat lakèe pulang geutanyoe. Talakèe bak ureueng jih. Ikheun. Ka hana kuyue, ikah kupreh, keuneuk meulhö. Reuncana ku kupreh isoh sigoe nyang ka jeuet hana kubalah-balah. Watèe ka isoh, ilôn kumutang ngon jih 4 juta. Isoh lôn kulapor polisi, bayeue 5 juta, laba 1 juta. Ha. Kakak bayeue ikah hana kuat bayeue lôn. Nyai geuh nyan jeuet jak bak ureueng bayeue jakeuet geujak cok hak utang. Ha. Dan na lom jeuet cok hak utang, tapi bèk na harta droe. Meunyo na harta droe han jeuet. Ha, teuh ureueng geumutang dan barang siapa berhutang karena peujamé ureueng. Ha? Hai meunoe ju ngat bagah na teuh. Ilôn nyang pat kuduek inoe dayah. Kon gata that jai droe jamé? Nyoe meunyoe kubi ie keu ureueng droeneuh padub abéh péng ku. Meuseu ata peugah. Na ureueng geuh nyan geuteurimong jamé, tugaih geuh nyan teurimong ja. Peue nyang peureulèe jamé geuh nyan na. Ha, na geupeugöt rumoh singgah nyan tho nyang ureueng jak lewat-lewat bak jalan. Geupeugöt i geuh nyan ata nyan, tapi kan geujak meugeusini. Geubantu ureueng lewat. Ha, soe-soe nyang piôh inan, peureulèe geubloe musala keu ureueng seumayang. Ha, geubloe nyoe, geubloe jih, geubloe ie, macam-macam lah. Untuk kebutuhan sehari-hari. Maka dalam bak geubloe-bloe nyan meuteudong teu utang. Pat geucok geuh nyan. Ya awak keudè ka ilakèe. Peugah lé ureueng hai lôn kon keudroe ku keu jamé. Man keu jamé ku peunia mutang bak lôn. Hai kiban han kumutang mai lôn jamé ku kok jai. Ata droe ku hana lé. Keupeue teuma droe nak terima-terima meunan? Tamita pahala. Oi lôn, kumeukat nyoe. Pahala uroe kiamat, ibleng péng peureulèe uroe nyoe. Cina i Medan hana jiteupeue pahala jih. Péng ilakèe. Nyan beudôh ureueng nyoe jak pat nyang na geubayeue ureueng bagi jakeuet, jeuet lakèe hak, karena untuk menjamu para muslimin dan muslimat. Lagèe ureueng daerah, ya, ureueng jak haji nyang kôb jai-jai geupreh jamé nyang duma. Nyang jamé nyang trok-trok nyan hana meututoe-tutoe geubi ju. Teuma i gob nanggroe kaya jakeuet nyan na ngon ibayeue dai bagi sama rata soe-soe nyang mutang itanyong lé kerajaan. Teuka abéh musim haji itanyong. Soe-soe na nyang na mutang untuk peumulia ureueng jak haji, jamé-jamé. Ureueng geulapor lôn keu kerajaan, dubnoe, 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 ibayeue ju. Ha. Ha, kiban tapeugah man, mai tanyoe ka lahé di inoe jiniep. Ha, na dua Arab manggadih hai ngon mangai dih. Ha? Ha. Atau karena membaikkan, ha, ureueng peugöt meuseujid, adakala ureueng nyang peugöt tutua, tutua ka patah, ka abéh rhot ureueng dum. Ya mutang beusoe geuh nyan meugalah geupeugöt tutua, péng geutan. Ha, dan segala masalah ureueng Islam, na jalan ka reuloh, ka lheueh rhot, ka rhot honda gob, ka patah, patah runda-runda ureueng-ureueng karab meuninggai. Geujak mita sumen geuh nyan meugeujak dho treuk. Ha, nyan singoh geuh nyan nyang utang geuh nyan meujeuet geujak cok bak hak jakeuet. Teukeudi meunyoe na méuh droe geuh, geuh nyan kaya geuh. Na méuh geuh, na perak geuh, le hareuta geuh. Oh, nyan bèk geujak lakèe hak utang. Ha. Sabab kaya that, kaya droe geuh, leubeh péng. Nyan lhèe boh sumen peue jak cok hak utang. Ha, ngon ék méuh geupeubloe, insya Allah Taala leubeh péng, han sép utang. Ha, nyan. Jeuet. Ayat jeuet. Ha, cok jeuet. Mah hana jak cok, mah hana jak jok, geuyue lakèe ya. Ha, kiban. Hana ureueng pajoh jagong bak geutanyoe. Ha, hana ureueng pajoh jagong lé jiniep. Ha. Na awak pajoh jagong, pane awak dah. Inoe di Indonesia nyang makanan pokok jagong tho. Awak teuh. Ambon. Ha. Nyan idéh nyan keunong. Ha, idéh keunong. Inoe bak geutanyoe hana soe pajoh. Meunyo na ureueng pajoh, kut, makanan pokok. Ya. Ka jeuet nyan ilèe, wallahu a'lam. Berarti meuhana neuwoe ilèe. Nah, taikot pengajian. Taikot pengajian bahasa Arab. Nah, kadang geutem salam. Nyang geutem salam ka keuh, tak keuh jiôh mantong. Na jamé teuh. Habib dari Yaman. Habib dari Yaman, Habib Murtada. Habib Murtada Al-Habsyi, ya. Jadi gobnyan ramé keluarga ni. إن الله وملائكته يصلون